Seo an chéad chuid den íseán deachleachtais ina bhfuil Anya ní Bhreislein ag labhairt le Julianne de Brún. Well, tá foiilte roimhrás cin ile den na físean ilúna tá agrithe ag glór na ngáil tá sé ddídaithe ar grúpaí de hisismathirí de foiistí ága, leanaí, tárainn agus mar sin de. Agus tá luithe ar an foiilte a chur roimh Julianne de Brún tá si ina múintear bonscala chomáid lei sin tá saineolalas ici ar chuirsaí technoliaarta ar úsáid an cheáil agus mar sin de i gcurchan cin na Gaeilge. Tá si ina cónaí i mhaid cullen agus i teagas go mhaid cullen agus i tuairt coidú agus i genú obair ionta le ofiga plana le teanga an cheantar sin Andrea Taig agus físean galanta genta le linn na dían glasala agus mar tesagan is ar an technoliaart a tuimiid genú cuidmhór den ar goid ibre a lethir na chuire a th dús fa a foiilte i seatha Julianne. Gur míle maithe a tháine tá sé ála na bheith linn an jobh agus tá sé ionach an sean sin a thuirt do chuir goine chun brathnú isteach i mo híal gnóthach ach is even am an goige sppragu le linn an ceol, le linn an technoliacht leis an léthireacht agus go háirithe leis an méid sin áisina bhfuil ar fáil de tuismothirí na linne seo agus tá an tá linn i ngáile agus ar fud na tíre bhfuil an méid sin cólachtaí ag úsáid an goige níos agus bhfuil an méid sin daoine le feiceáil le chlostáil ag úsáidí agus ag spalpa í chuile lá agus tá an bhuíoch go bheith an seo chun é sin a heaspáid Steve an éis an méid sin stuff a bhfuil le fáil bhí láthair. Well, Tessa gom gohfuil chur lethir genta agad Julianne agus chomáile sin beidir go méthe a tuairteiste popéidí agus characterí baga eile le linn na cante agus bé me job galríid mar sin. Gus géirí beidir de chur lethir a ascail ar dús agus so tá PowerPoint beag bíd ag dínta gom. Rinne mé an PowerPoint seo chun an na slíta a haspáint do chuile goine cén chuig gur féidirlinn obair le céile chun an goige chur chun cín. Go háirithe na linne seo. Tá se an íachar faoi láthair ar tuismothirí búla le chéile agus na páistí ar nóid tíh muit an scoil. Agus tá méid sin áisina le fáil go fearúil faoi láthair, agus le fáil ar na man sóisialta, agus le fáil is féidir dat íoch asú ar an peidirlín freisin. Agus fiúháin beidir go bhfuil na háisina sin na gcuib Somália. Bhfuil popadaí cos le mincí muncí tá amsan seo. Agus tá an tédís dar nói agus is féidir an spríomhaint asú Somália. Leis na háisina bhfuil ar fáil Somália. Agus tá méid sin tanga ag na winter ag na páistí nééis bhfuil ag freistal ar an scoil. Is cum a céim scoil an bhfuil siad na Gaeltacht, na bonscoil na Langhaoilecha cos leis na Gaelscoilní, nó na gná bonscoilní, mar tá an bhéim faoi láthair ar an Gaeilge agus í chur chun cín. Agus is brá leis na páistí an Gaeilge faoi láthair ar scoil, mar tá méid sin áisina le fáil tá ar nói tá na mútrí le feiceáil ar na man hóisialta agus tá si de chur an Gaeilge chun cín, agus is ionach é sin, mar tá si có dearafach go bhheicean na páistí gur tan go bio í, agus go bhfuil muid in an í a úsáid í a chochú agus í chur chun cín sa ceantar agus sa tailing. Agus sin an fág bhfuil mis an seo tá mé chun í a haspáint agus í léirú tríd an ceol, tríd na popéidí, tríd na leabhar tá méid sin leabhar amsa agus taspáinní mé é sin iad siúd níos déanaine. So níos táid chun brathnú ar an géad slide. So céhí mise. Céhí mise. So tá díomh a rís agus is mise Julianne agus cóníam in ngáile. Is a bonscoil mé faoi láthair móthir mé tá trúr amsa sa tailí agus is a colour strings an Gaeilge mé. Céir é colour strings is rud idirnáisiúnta í colour strings agus rinne mé fréanáil arthaí thart ar 6 bliain ó hin. Agus híamh mé sin nach rá aon ceol le fáil mar an sreis sin an idirnáisiún sin le fáil in Gaeilge. So bhí sé gceist amsa í a chur chun cín.
agus í neistú go goige. Agus bhí an tá dearglam mar rinne mé má frína le muon ceol na Gaillimh i ngáile. Agus chuann siad an ceol sin I láthair trí bhean na bhéarla agus ní ra aon ceol arsúil ach i ngóige. So bhí mé géirí í an neistú go goige. Agus bhí sé an éasca é sin íana mar tá méid sin árán agus ránta agus ceol le fáil inar deanga dúchas. So chur mé I daistriú mé an chuite smód an stuff an agus chur mé an bhéim na cluichí éigesú le bhfuil le fáil agus nach rá ar fáil ag an náam sin a chur mé daistriú mé iad go goige. Agus chaithfí mé rá tá an sim go dó ag muint na háid sé an mar déim sin an ceol maidin de saithrin I teach na goige. Agus tá mé gib obair idir lábha le Andrea Tai faoi láthair le goige má coilinn agus tá mé obair freisin le muon ceol na Gaillimh I ngáile maidin de saithrin comá. Comá lei sin déanam sa ceardlinn na ceol ar fud na tíre tá an buíoch amsa le glór na Ghael mar thugann si deist na grúpi ar fud na tíre bhfuil a géirí an goige chur chun cín chuann si deist na dóibh na ceardlinn na ceol sin a chur arsúil. Agus thugann siad cead domsa teacht agus an goige spalta le linn an ceol agus le linn ag úsáid an léthóireacht agus an rince agus an ag éisteach leis an ceol agus ag úsáid cnágar lei si bun cnágar lei si ceol freisin. So mar sin tá ag géirí í a chur chun cín níos mú inis agus bhíomar ag déana é sin le linn an dín glasál an céad dín glasál agus churmuid an na físeán an féidir leat ar thosimmuid iad le chéile na héan agus Andrea. Úsáidin tusa an ceol agus na rudí a héin leis an ceol le fólam a chothú ach sílan na peistí gur crack agus spríad as a cheol níl siad sin na smuitiúir go gaithí siad rud a ólam is caitheú amsúir agus spríad an bhífa sin. Cínted úsáidim na thuirla sí difriúla agus na háisina difriúla chun an goige chur chun cín le linn na rang an na ceol. Costa le tá mála amsan seo agus cadatá sa bhóla sa bhóla sa bhóla. Cadatá sa bhóla daraga. Fan go feici muid cadatá sa bhóla. An madra tá ann. Fan go feici muid an gluisi muid ní dóil le mé agus chur méid sin na ceisna sin. Tá ribbení sa bhóla sa bhóla sa bhóla. Ribbení hil dáte a hína dó trí. Agus thugam seach na ribbení agus táimid timppla sa circle agus an sin úsáidin muid na ribbení céine chun dása dhéine nó rince nó snús is a nús is Jack sa lár. So úsáidin muid na ribbení sin chun an goige chur chun cín bí muid ag chana, bí muid ag rince úsáidin siad an churp go léir agus ní bhíon is acu go dó go bhfuil siad ag spalta an goige bí is rud nó dúrtha í a úsáid le linn an rang agus an sin tógan na tuismothirí agus na páistí seo a bhaile agus úsáidin siad na ceol céine chun an iompar a chur chun cén freisin agus is rud so síalta iad na rang na churmuid an bhéim ar obair le chéile a bheith le chéile a bheith jazz le chéile rudí jaasa a dhéine le chéile agus bhíon deis na ag na gasúir a bheith so síalta le chéile a bheith ag roinnt rudí a bheith ag glána suas so tá ag an deire déanaid am glána suas Hey ho mi adio am glána suas agus chun siad a rasna ribbení agus caiithí siad é sin líon dóibh féin. Fiúán iad an a bhábaní nó in idir in na gogalí nó iad ag caiithí siad teach fuú héin gan mamí gan dadí agus tugann si sin deistómh a bheith neamh spláthach agus bheith ag obair agus caiithí siad fannacht
le ha a támtíín agus caiise fána de lína agus caiise go bheith go jazz le chéile ní féidir le fé tríú him rang ach tugan an ceol an deis de fáise bheith sonnanta agus bheith séh agus agus saolíonn siad rudaí difriúla leis an ceol. Agus fiúháin tá an tá dearg linn in éan leis an méid sin ceol a bhfuil ar fáil ceol tradiisiúnta, cnag, ceol cláisiach, ceol eaglaise, ceol spiridáalta, tá si just ítach an méid sin a bhfuil ar fáil faoi láthair. Agus úsáidem an méid sin ceol bíon deis acu a bheith ina sí le mami agus a bheith ag lúsca le chéile agus úsáidem siad na teddies tá máil eile agus bí mé ag tuairt a béidir gúil si bheith skipáil an bunscoil inis agus an bhenscoil agus táid ag dul chuig an acatamh agus bíon ansprí a gcuin. Agus úsáidem na Harry a fámsa sir an eisce ó na rudí just chuna haspáint do gooine go bhfuil an takeíoch sin le fáil go bhfuil an gcuige le feic a bhfuil an gcuige bio agus ní amháin sa rang se ach tá sé tíomhmuid an gcuige le feic agus go bhfuil tí sprí ag baint leis an gcuige. Ní amháin go bhfuil muid a gúsáid ar scoil go mu a gúsáid ar scoil ach bhfuil mu gúsáid tí muid sa saiki agus sa tailí freisin agus tá an urid sin daine ag chur gléichnarm san teachtarach de rá. Tá an áran sin ítach am glána sús, hey ho mi edio am glána sús agus bíon fun ar na gasar glána sús so tá sé ítach agus bhí me gúsáid na rang na ránta sin agus na háran sin le linn na fi seán a rinnemer an féidir leat freisin so tá an fun an méid sin óla se ras faoine háran. So tá sé sin go má tugann sé sin crídom dollarrá ag dúna rudí crackálta mar sin. Agus le chuaran agus gohéirithe ar papúaran inis astraí go géalaigh, Chéin siad is sa hansan chluas agus sa chéan ag na poisttí agus me bhí na tuismathirí ceol le beidir nó na críbhnaí nó na dearthar a hamór agus dearfra hamór sa bhála. Ampur agus ampur leis an réalaigh ratha sa chéan agus béis an néidirthe. Cínta agus fiúháin le gas ar héim tá mar chalína sinna tá si freistal ar chláis na curbe i ngáile gardún an seo. Agus tá si sa céad bhín faoi láthair agus tá rud éigen arsúil le cuman na bhín faoi láthair agus a lón. Agus tá de géirí agad a bháú so tá de tafa de árán álan faoi nolag. So tá siag fála mé faoi láthair agus is rud fiú le ba siad tafa de é agus is dear an rud é sin tá de deistar siad árán álan go gaige. Agus a chur siad an bhéim ar na rudí na frásaí deasa gaiilecha chun an nádartha chun an fógra sin chun an cóil an taachtarach deasa sin an chur chun cín go bhfuil muid le chéile agus is maith an rud é sin go bhfuil rudí le fáil le hain na bobbíní na daine ag freistal ar an scáil agus go le hain na dégurí freisin mar bín gantanas rudí dóibh caiinérá agus iad an cé glún eile bhfuil muid braththub agus fiúháin na daine nach gcóíonn sa gaiiteach tá an méid sin dú daine inis bhfuil ag géirí a fáistí agus is daine idirnáisiúnta iad bhfuil an cé glún eile is airna iad inis ach Tás de géirí an gcuige a bheith acap so caiimiid iad a bheala freisin agus caiimé rá tá méid sin daine bhfuil de ahar nó máthar airnach iad agus is daine idirnáisiúnta na daine agus bíonn siad ag freistal ar mar rangna agus bíonn siad tóca leis an gaige. Agus tá si de géirí go méich an gcuige agus natanga go difriúla ag na báistí agus caiimiid iad a bheala caiimiid iad
ceúir a freisin agus ag sppraige mar sin sin ar taiki, so. Rahamid go dtín darna beidir an darna sena na isir ar de choir lethir Julian. Ítach so so cén cuiig gur féidir linn taú le chéile mar a luú mé hena féin. Éidir gur féidir linn grúpa tiis na móir le Babbaní nó tistí na páistíoga bhanú agus tá sé sin an táhachtach go bhfuil grúpa mar sin sa ceantar. Agus muna bhfuil sé le fáil é de ceantar béidir gur féidir leat é a bhanú mar i testíon cóirlóir, testíon takeíocht do dhaoine faoi láthair. Tá an méid sin daoine gan takeíocht agus tugann sé sin crí do dhaoine a bheith le chéile. Agus fiúán nach féidir leat búla le chéile, tíh is féidir leh dul ar hiúlóid, is féidir leh búla le haid picnic tíh mu agus is féidir le an scaran sóisialta bheith a gcuibh. Mar tá sé sin an táhachtach is náisiún sóisialta muid. Is brálína bheith ag búla le daoine agus a bheith ag an crack a bheith adrin agus tá sin an táhachtach é sin leanús. Go bhfuil an síl ag dul rá fós leis an srínta atá a gcuin ach go bhfuil an síl fós ag dul rá tasíonn rudí mar sin wein inis tasíonn an sppraige sin wein tasíonn go méich rudí gan na gcuin chun Súl a bheith agsú leis mar it's cuinom nar bhí má fáistí an ó bhí grúpaí tistí a gcuin agus caiim mé rá ní ra mór an grúpaí le fáil le gaige so chur duine ó beirt grúpa le chéile agus bhí sé ionach bheith ag búla le daoine leis an mion tuisce na cíine go bhfuil an gaige an táhachtach go bhfuil muid a géirí a chur chun cí sa tailing. Agus thug sé sin anchrí dúin ag an am sin mar ní ra mór an le fáil níl mé rugfuil mé an hen ach bhí sé sin bhí sé cúpla bhliain ó héna agus inis tá méid sin le fáil ag daoine tá méid sin grúpaí ag tosnú ach tá sé an táhachtach bhfuil grúpaí in ghaige le fáil freisin agus tá sam ó héh ag búla le daoine agus ag chaint le daoine go bhfuil pócaí le fáil timppla na tíre ach tá tuile ag teastáil. Mar tá méid sin feicimid inis go bhfuil an méid sin daoine le gaige sa tír seo tá an méid sin sim ag daoine go bhfuil siad ag freastal ar na bonscoil na Gaeilgeacha ar fud na tíre agus go feicimid ag na féilte éigesúla go bhfuil an méid sin sim ag na muintir na háite an gaige chur chun cín freisin. Tíman sin tá WhatsApp leirte go ar 9 tá grúpaí ar Facebook ma teú do hónaí i gantar ganine go ar rinne tá cíál fóm nó lehanní gur féidir le ciiste chorán an bhfuil álas a go bhfuil grúpa Gaeilge me cheantar an bhfuil éon duine tá geirí beidir castal in na chiile a buir poblí nó an ETS agus bhil ar siúláid ní chaithí sibh rang nó ruidir bí alhuair dús is rud sóisialta ton bí na peistí beidir castal in na chiile agus ínta tehart a chomáid don na tuismathirí go bhfuil se doppelta nóirt le daoine eile go ar an beidir mion cearna nó an tuiscint agus fómlaíon gach duine rodúr ó bhaile úrúpa beidir éis nó CD úr nó leor ínta nó bregan le Gaeilge tar foiil agus codíon na cearcail sin le heile. Cínta agus tá an méid sin ólas le fáil inis ach beidir nach meach sé ar fáil don na tistí sin agus sin an fáil go bhfuil na grúpaí WhatsApp go bhfuil na grúpaí don na nua-máthracha le Babbaní óga go sé sin cótáhachtach go bhfuil siad rítáhachtach faoi láthair. Tá an gantanas rudaí le fáil gur féidir le daoine búla le chéile ach is féidir le dhéine go fiúil faoi láthair. Tá sam go bhfuil tistí le gaige tuismathirí na Gaeltachta anmha ag díú ar na rudaí sin ach nílach
inílach spás beag bíach acu le haid chuile goine. So caihímuid rudaí a hosnú inar an grúpi féin inar geantarcí féin. Agus ní caihí sé a bheith mór míach is féidir linn iad a bheith beag bíach daoine ag caint le chéile mar luú tú hena go bhfuil muid dearafach faoi rudaí. Táíon rudaí dearcafacha faoi láthair agus is féidir linn iad a dhéanana le cos céimna beaga le céimna beaga grúpi WhatsApp a bhanú, na grúpi tuismothirí a bhanú, na grúpi agus an takeíocht de thuirs de máthracha óga. Béidir go bhfuil siad de géirí an páiste thógáil le goige sa chlán ach níl mór an goige ag a winter hain. So sin an fá go bhfuil si cótáhachtach go dogamid an takeíocht dóibh inis. Agus go bhfuil tá cinál movement tá movement an inis agus tá se códearafach go bhfuil muid is féidir linn é a dhéana le chéile. Agus tá an méid sin ólis inis tá méid sin lehanach le fáil ach tá se go léir a caithí tú é a lurach agus caiith tú an áit ceart caiith tú bheith na focail ceart a chur a Google coníad aáil ach cén fánach féidir linn béidir iris leabhar a chur fáil de na tailí sin a bhfuil agus costa le tangatí tá siad iontach agus glór an ngéil agus na cólachtaí a bhfuil ar fáil na OPT-na ar fud na tír tá stig déine a sardab faoi láthair an gcuig ar chur chun cín a caithimid an tír a chur an ólas. Níháins na gléiteachta caithimid rudaí a chur i bhaim agus iad a chur in úil do dhaoine. A bhfuil faoi bhrú faoi láthair an gcuig ar chur chun cín Somáile agus go bhfeiceann siad go bhfuil na buntáistí ann. Go bhfuil na buntáistí an méarstláinte sin. Go bhfuil se sin cótáhachtach agus is féidir linn taú le chéile. Na linne seo tá sé cótáhachtach go bhfeiceann daoine go bhfuil sé cearcail caint faoin na rudaí. Bhfuil an chur strasar in. Go bhfuil se sin nádartha agus go bhfuil muid an ná taú a chóirsta chéile. Tá agus leis na geardlinne a gur féidir linn gan an bhéim a chur ó ar an stras ach rudaí dearafach. Tá taithníonn na ceardlinne ealaíne teic le thóireachta áráníochta ceol go mór ar na gasar agus an sin ar bhí na gasar sonna sásta is féidir leis na máthar a bheith sonna sásta an sin mar bíonn siad nervhíseach faoi rudaí nua agus nuair a eicinn siad go bhfuil na rudaí sin go néanaan na rudaí sin maithe stóibh tá siad an obair sin idir lábha. Agus Julian, cé go bhfuilmid le tomul inis faoin an glasal sílim gur chuide se ar bhela hahain mar chuid bhór na cardlanna agus na grúpi seo bhí siad an éin sa tír agus ma bhí tú do choní a gan daile ní tú in freistal a chuig chuid bhór rudaí ar líne i chuid bhór daoine genú ceolchar an bíán ó i scéalaíart eile i grúpi cos le fata agus mar sin agus tuismothirí na Gaeltart a bhí daoine obail é chabad sibh héin a bhí genú na físein. Bhí daoine ar fud na tíre beidir na ró alles er biaku faoin grúpa na faoin lehanna sin bhí siad an éin éisian í úra agus daoine ionta fiala heile tá si bhar fádig ra seo rud a tugamsa seo rud a an duine seo a hanna geirí ar takeíart agus spragu horta heile agus beidir gur sin rud maithí bhain tá chud bhór rudí ar líne na sigus níróisiid ar líne rih seo. Ní rá siad le fáil a fiúháin misir scáil bhí inéhí méid taspáint má físeán hain a rinnemer le linn an dínglasáil agus bhí mé cahabh an gceansaí céine sa físeán agus bhí na gasar ar mí faoi mar ógus Brún bhí tú dat tú cabh an rud céine ach bhí se cobarú bháin siad an soltas agus tá muid na faoi láthair tá muid a gúsáid na meascaní. Agus ní féidir linn mór an canna nó caint go háir dhéine so bhíidir an mé a leút ar an scálan sa bhí sé sin go hálan
agus bhímar I món seachtain na holaíochta ar feadh caiice seach clíonn siad chuann siad seachtain agus bhíine na rudaí deasan na gníomhaíochtaí go léir ar fáil rinne mar iad le líon an Jean glasáil agus hafad mar iad agus bhí siad le fáil a bhí mar naní a haspáint dóibh so tá bhí leanúnachas an sin agus bhí si go deas thug sé crídóibh agus fuair mé ard bhla ó ceann am a gasar bhí si ó bhí tú ó gan sin. Napáistí buchta ach ní ecann siad mé gan an measc ecann siad mé ach na leis na ceircail dó bheith faoin mathúlach sin ach bhí si go deas bhí beag an sprí agus nuair thugann tú an sprí isteach agus nuair chuann tú an béimar an rudaí gníomhaíochtaí agus nuair chuann tú béimar rudaí spríúil agus rudaí críúil ní bhí níos acu ghfuil si ag fálam agus tugann si sin an crídóibh agus tugann si sin an spruchdóibh an gcuige spalta. Agus Julianne chomáid le feiceal rudaí ar líne agus a Lanston mar dúir tú is féidir rud ionta siimplí a dhéanú beidir gúil tú iné bogu isteaga iste tú ar nó bocaiste a gantar. Heige leat rud beidir scéalach ar suasar na men hóisialta nó gáil beidir chu daoine ar bhailemh gnéanú mid beidir siúlaid sa cheil agus go bhomlatha mid faoi chuir sí Gaeilge rahamid chu gin tré agus dhéanam mid le grain crack hí a garchar slígan agus a garchar na rudaí ar fád. Ní chaithí tú bheith a haneolaí ar na rudaí seo ach beidir ghfuil daineart sa grúpa ghfuil álas mór acu faoi beidir crin nó plandaí agus gannse heisiad facla úra nó animnethe deasa dan grúpa leis a réala cíine le bheith beádaíh. Cínta agus is bín sanolaí in ngachas stát ar fud na tíre is féidir libh díú is deacarthú agus is féidir libh obair le chéile. Agus fiúháin bín an méid sin folklór le fáil agus méid sin rudaí ar lína is féidir le bhí a frintáil amach is dul amach leis na clipboards agus bheith tiáil agus is brá leis na gasarí sin. Bhín ansim a goin I mo chuilinn ag faoin nádúir tá dúil san dúilre a goin agus bhí muid ag gúnaí ag arc agus ag brathnú ar an méid sin difriocht idir na séisiúr agus tá sé sin ionach is féidir linn rudaí difriúla a dhéine le linn na bliana tá an céad slide eile tá agus an ceannig an deire tá Brún tá cén chuig gur féidir libh takeíocht do thuirtanis. Is féidir libh pleanna le haid cuile séisiúr. Is féidir libh rudaí a dhéine le linn na bbliana agus is féidir libh díú isteachar na téimi difriúla. Le linn ihe hána is féidir libh búla le chéile agus na chola difriúla haspáint agus na béidir na ránta chana le chéile nó na hárán difriúla leis na gatsaí agus a bheith spríú leis an deanga. Le linn an fór is féidir libh dul siúlóid sa dúra agus féidir libh dul cosrá coscladaí. Fiúháin ag siúlóid ar na sléifte. Tá méid sin le fáil sa tíorbeag seo. Tá muid mílte caiith mé rá. Fiúháin tíhiste an éon isce tá méid sin le déanú. Le linn an nollaig is féidir libh a rís cosa leis ihe hána na gatsaí dhéine leis na hárán. Is féidir libh gléas a suas, is féidir libh béidir drámaí bheoga a bhhainú, is féidir libh béidir cócrochtaí dhéine le chéile an putóg nó an các na nollaig a chur le chéile a gan éon alcohol. Duna tuismothirí se. Ach rudaí spríúil sppragu, rudaí a tugan gran a gcuoine agus ag tugan is féidir libh a dhéine le chéile. An cóúidir cótáhachtach. Is féidir libh an éidir a reinstach chéile béidir gannéine duine éigen arán bailile áhá an féidir libh an éidir a thuirstom nó is féidir libh rudaí éigesú béidir go de daithníon an achhain sin gomór le a gasar an leabhar sin gomór le a gasar meas tú céir atá an is féidir dollar thuúil tá an ceann seo anhá agus tugann sé deis
is ón gúmé agus tugann sé déis le gasar dul amach agus na pí a gilinn sinna Julian just tar bogaí na ciile an scéilena go bhí hanna. se go déis agus tugann sé déis. Yeah, it was féidir dul amach sa ghirtín agus tá srá difriúla ann don gúm agus tugann sé déis na gasar dul amach sa ghirtín ag bratna ar an méid fehadí bheoga agus tá na léiridí an de sam. Bheitcin tú tá féalachán an. Agus tá na leabhar olmhór tar stámha an seid an si. Agus bhín scéaltal deasa acab. Agus dar nóid tá angrá amsa le futa fata agus is even lom an cean se bhí ag sprílumm le tarsile agus saibh. So tá an uiri sin rudí is féidir lena dhéana le linna bhlína. Go háirthe lá na brídóga tá sin a gaiir go mór ríis nó nolach na man. Is féidir linn ní bhín deisiigh na mámís ceúra gotí nolach na man agus sean tradiisiúna sin. Cín fá nach féidir linn é a hosnú a ríis leis na máthracha a tugann bín siad smínta gan am sin den bblin éis na sira agus na páistí ag drúidú a ráisiú scóil agus is féidir le a bheith le chéile agus féidir le a bheith sulta beag a bhaint as an lá agus an rudí mar sin na sean tradiisiún cos leis an nálaigh ihe hauna leil Pedrig an chéis féidir ihe alóin na ihe san sin cóúidir I fólam faoi nósannaí tá uan a gá le bagna uan nó déin ag bunt le bagna gach féile tá agan inéing féidir ólam féidir bhil páirtar an ideag nó ar an gitar ag duineart is dóid waithe an leis na sppragu. Agus is féidir linn iad a bháú le chéile. Agus féidir linn dul chuig mámó nó déadú agus ceisna chur orthub agus iad a hafada. Agus is dul chuig na háit na difriúla agus na log anamnacha a chur chun cín mar tá sé sin ritáhachtach. Tá sean san is se gin. Tá an méid sin áisna gin. Tá beagnach iPad nó tablet i cuiileteach nó fónpóca. Is féidir linn dul amach agus iad a hafada béidir scéalbeag bídeach na páistí a insint cad a sprí leis an anam don áit. Cín fánach féidir linn rud éigen dhéana chuile mí chun é sin a bháú sa ceantar tá le lá le póric bín ceúir a mór míteach an sin ar réos ach is brá leis na gasarí agus agus brá lína é a bheith lééis a sús thugann sé críúin agus tá sam lína bhí sé ionach geachar ach bhí cinál bhí rud éigen ar lína agus bhí mar goléir ag chana trasna chuir de óróise de bheitháile agus bhí mar fiú formuid a méid sin likes agus bhí sé go hiach fhí mar ar an méid sin popper nuach dan agus bháin siad bháin gas ar an soltas agus just thugmuid scríd a gcuoine agus bin an rud támuid ag géirí a bheith le chéile a géirí a bheith ag taú le chéile agus is féidir linn é dhéine go siimplí. Go siimplí. Sinné agus tá an dóid ar luid a ggóil beidir leor a bhínig lé le beidir an muosa chill nó muosa réirdí nó ag codú le mamó na dadó úsáid na heiseaní sin beidir chu ceistir wamó na dadó mamí na dadí nó duine teart saháile beidir cuasa an bhfuil uan bhfuil déine agad tá méid sin dóin a gur féidir linn an teangaí a churthan cinne agus a úsáid agus sppragu agus na amsí an peisttí rodúir sílan siad gur iad héanaan chiad duine chuil a riamh agus tugann sin sort sppragu dí fa chomáid. Cínta agus leis an fritil difriúla tá sé all an gaige ola a pluistán a gaige tíor chana le pluistán a gaige na mún agus táid ag fálam an méid sin fritil difriúla agus chuann sé sin go mór leis na gasar is bráló an fritil nua a álam nó na scéalta nua a álam agus fiúháin tá ici pici a goin agus is brálinn rudí as an tíorchanan an canan difriúla agus na tá si sin ionintach go bhfuil siad ag fálam an táama le ní siad ag con leis an canún tain. agus tá sin simúil mar beidir gonne daine ó caiithú tú fanart le a fanúin séna Tá bhuiin
net. Tá na bhuiir an cearna ins na cantra haar fád, beidir goil legan rudbug éagsúil. A tií na poisttí Lauren siad gaelic in St Night seo huas an seo a gaelic I gatainine, fu míon defriúil a Merle in gaelic in éon tangi. Agus just úsáid na heisian í ní ga rahil ní léham lei sin mar ní machanú in sé mar tá rudí cos le ceol agus denta tá siad ilíocht a gatainine. Keitsa nóir timeheart ag déine na cearlin a ceol ar fod na tíra. Bhín misisi gúnaí ag fálam uaháin thug mé madramachchan agus tíar an daoine maid sin maid an ó gáhar. Gáhar a chola mé agus níor chola mé sin nó níor riáil mé riomh ach tá si go hálan an frital agus bin napáistí beaga ag múna romsa agus fiidir ar bís focail nua úna don múntar ach tá si sin dar nóid a is even lom é sin táid go léir ag fálam an tamlaigh níl aon duine mar sanolaí. Tá gach duine mar chéile ach táid go léir le chéile agus go bhecin daoine Fiúháin sibse le beagán gaige nó aon duine a rá gaige acab ón gníomháin. Táid go léir le chéile is teanga bio í agus go bhecimid í agus go leanfinmuid léhí agus go bhfuil muid an an taú dá chéile tá se sin chótábhachtach na léhananta seo. Go bhecin daoine go bhfuil na rudaí éasca le déanú na rudaí is fearr. Go bhfuil muid an na buncéim na hosnú inis agus is féidir len rudaí éagsúla dhéana níos sin ach go bhfuil muid agus go bhecin daoine go bhfuil takeíocht le fáil. Tá fáil ar an dara cuid den ísean seo mar réon le cóirde agus le acuiní takeíochta eile ar thaobh teangatí.ie.